Monggo Pak Hajat. Pak Hajat serombongan. Ayo. Asik. Tony Production. Tony Promedia. Oh Promedia. Iya dong. Royal. Mama Yuli ya Allah. Bocah. Bos Mahardika kelingan karo wong sing langka kebayang Terus? bayang ning pikiran kelingan karo kasih pujaan Pak Hajat yen turu ahong stek Apa sih? kelingan karo sing langka renteki nganti bagin mati Terus? tenimbang lidah di sawiji wayang ning mata Bos bengkel. bos bengkel sing di jare Ayah menang. bos bengkel Tony Promedia Bapak pun siap apa derek Pak bos Kalimantan Alah. bos Kalimantan sedina Sedina. sun kelayang seminggu sun kelayang yen saulan sun kelingan setahun bos Kalimantan pulang ke Yung Bos Kalimantan. bos Kalimantan sedina bos Kalimantan Sedina. sun kelayang seminggu Dina. sun kelayu bos Kalimantan yen sewulan Puluh dina. kula kelingan setahun sun kayuyan Bapak yen turu ralali yen mangan rasane rangali bos Kalimantan lo renteki bos Kalimantan Bos Kalimantan. bagi mati bos Kalimantan Iya. menimbang lidah bayang Apa maning no? ning mata sing ini bos apa jare Pak Bature bos Kalimantan kana no. bos Kalimantan ayo Bapak sudah siap belum ayo Bapak terima kasih banyak Bapak bos Kalimantan bos Kalimantan sedina kulang
Kalimantan. Seulang kula kelingan bos Kalimantan. Iya. Kenapa kenapa? Kayu. Bos Kalimantan. Bos Kalimantan yen turun. Ranlali bos Kalimantan. Rentegi bos Kalimantan. Terus? Mati bagi mati. Oh iya. Senimbang lidadi saiji. Bos Kalimantan. Kebayang, terima kasih bos Kalimantan. Bos Kalimantan. Ning mata. Terima kasih Bos Kalimantan. Sing kini sampai Jepa. Bos bengkel, bos Bos bengkel. bengkel. Bengkel apa di sini? Ayam meren. 50 mah. So. Ayo bos. Bos bengkel sudah siap. Bos bengkel, bos Kalimantan. Sedina Sedina. sut kelayang. Seminggu Hitung dina. sut kelayu. Seulang kula kelingan. Oh iya. Setahun kula keyuyun. Bos bengkel, ikutan di Bos sana aja. bengkel. Sedina Sedina. sut kelayang. Seminggu bos bengkel Hitung dina. kula kelayu bos bengkel. Yen sewulan kula kelingan. Setahun sun keyuyun. Bos bengkel maning kebayang ning mata. Kelingan karo wong sing langka. Kebayang, bayang ning bos bengkel sayang. Bos bengkel kelingan karo kasih pujan. Bos bengkel kebayang bos bengkel ning mata. Apa maning jare bos bengkel? Udah. Terima kasih banyak, Bos Abang. bengkel, terima kasih.